xa tsab xov ntawm no mus rau Ntxawg Xyooj nyob rau teb chaws Amelikas los yog tias tus ua video muab miv los ntim lub ntsiab muag dev es tsis muaj lub ntsiab muag neeg los hais lus. Yog koj muaj lub ntsiab muag neeg los hais lus kuv xav tias koj yeej tsis kam hais, koj cov lus qias neeg lus vuab tsuab koj, tiam sis mas koj muaj lub ntsiab muag miv los ntim koj lub ntsiab muag dev qias neeg koj ces koj thiaj li hais lus muaj plhus ntxiag ces Hmoob Nplog rau ub rau no nqe tim toj nqe taug muaj plhus ntxiag. Ntsej muag nplis hauv quav koj. Vim li cas kuv hu koj tias nplis hauv quav? Vim koj tsis kam hais lus Hmoob Dawb, koj hais lus Hmoob Lees xwb. Cov neeg Hmoob Lees ces lawv hu ua nplis hauv quav tag nrho, vim nplis mas nplis yog ib hom noog xuab xuab uas tso quav ib txheej rau lub zes ces peb thiaj muab hu ua nplis hauv quav. Thiab Hmoob Lees mas yog ib co neeg lim lim hiam ces lawv thiaj muab hu ua nplis hauv quav. Hmoob Lees yog ib txwm lim hiam hais lus phem cem neeg nqi toj nqi taug zoo li yam koj tus Ntxawg Xyooj koj. Ces niaj hnub no koj hais lus Hmoob Lees thiab koj tseem coj niag niv xais niag xeeb ceem lim hiam qias neeg cem neeg nqi toj nqi taug li koj ces koj yog nplis hauv quav thiab yog cov neeg lim hiam qias neeg na. Koj txoj kev koj cem Hmoob Nplog tias Hmoob Nplog meb cab niam ntiav qias neeg ntshaw nyiaj no na. Cov no ua cas koj tsis cem cov niag txiv dev qias neeg ntshaw pim tim koj? Cov meb cab niam ntiav ntshaw nyiaj tim no twb yog cov txiv dev ntshaw pim tim koj, lawv sib dag lawv xwb na, lawv ua lawv game xwb na, cuam tshuam koj niag qau qhov twg na, lawv teeb meem xwb na, tsis tau cuam tshuam koj na ntsej muag ruam ntsej muag qias neeg. Es mob koj siab tsi na, koj cem dab tsi na? Koj cem tus twg koj cem ob zaug xwb tau, koj cov video mas koj cem txhua txhua yam luag daim na ntsej muag ruam qias neeg. Ho koj tias Hmoob Meskas no pab nyiaj rau teb chaws Nplog no ntau tshaj plaws ces yog Hmoob Meskas pab Hmoob Nplog tseem ntxeev siab tsis hlub. Cov pab koj, koj pab qhov twg? Koj pab qhov twg? Koj nyob koj tsis pab leej twg? Ib ntsej muag qias neeg qias dub pluag koj pab tau leej twg qhov twg? Ntsej muag khav theeb koj na. Cov pab pab ntawd yog cov neeg ruam toj neeg ruam xwb na. Piv xam koj pab pab ib tug neeg los yeej yog koj txheeb ze ruam yam koj xwb na, koj cov nyuag kwv tij ruam koj los koj cov nyuag kwv tij neej tsa ruam koj, koj niam tais yawm txiv ruam koj, koj pab xwb na. Yog ib tug neeg koj tsis paub koj yeej tsis tau pab na ntsej muag ruam. Koj pab niag ruam rov qab ua koj, koj pab niag ruam rov qab sib pab koj, txog thaum kawg nej sib dag nej ces nej sib chim nej, nej rov qab ua plaub ces nej ho mus cem cov neeg Hmoob Nplog. Koj cem Hmoob Nplog tus twg? Hmoob Nplog ruam, Hmoob Nplog noj quav, Hmoob Nplog yog dev txhua tus. Ntsej muag qias neeg. Koj puas paub tias koj txoj kev ruam koj twb tsis paub txog na yog? Tus ruam nws ua nws xwb na. Es cas koj niaj hnub qw, koj niaj hnub tias koj yog hero, koj niaj hnub tias koj yog phab ej los hais lus qhia Hmoob. Ray Vaj nej na yog phab ej yog hero, nej yog hau loj xwb na, nej tsis yog hero na. Nej cov niag ntsej muag koj na. Thov koj nco ntsoov tias Meskas ib lo lus tias the stupid just speak louder, the wisdom just quiet and listen. Koj paub los ntsej muag qias neeg. Koj txhob xav tias koj qw qw koj niaj hnub cem ces koj yog neeg tsab ntse no. Kuv qhia koj paub tias ib co Hmoob Meskas lawv tseem ntse tshaj koj, muaj nyiaj tshaj koj, nplua nuj tshaj koj, cav tsheb zoo tshaj koj na. Es luag twb tsis tau qw qias neeg cem neeg qias neeg npaum koj na, es koj tias koj yog hero, koj yog phab ej cem neeg qhia Hmoob. Koj tsav tib lub tsheb thuav nram qias qias neeg kuv twb pom koj lub tsheb xwb los sav. Ua cas koj yuav mus khav theeb muaj plhu tag npaum koj, koj lub tsev yog tib lub niag qig qig taub xwb los sav. Ua cas koj yuav mus hais lus muaj plhu qias neeg npaum koj? Koj yuav mus cem tias Hmoob Nplog ruam, Hmoob Nplog noj quav, Hmoob Nplog noj pes tsoo khem, tsis tau pom ib tug neeg noj pes tsoo khem, tsis tau koj nyob teb chaws Nplog no koj noj pes tsoo khem koj thiaj paub tias noj pes tsoo khem no xwb. Koj thiaj cem Hmoob Nplog noj pes tsoo khem no ntsej muag qias neeg. Koj txoj kev ruam ruam tshaj qhov ruam na yog kuv mam piv txwv koj txoj kev ruam na yog. Koj txoj kev ruam, hnub ib koj piav koj txoj kev ruam hauv ib daim video tias nim no koj ua video koj lub tsev muaj dab, nim no koj qw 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 dab los khob qhov rooj thiab koj qw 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 koj video thaum twg ces koj tso muaj ib co video ntawd txawv txawv, lub suab txawv txawv nyob rau hauv na. Vim koj txoj kev ruam koj thiaj mus ntseeg txog tej dab, mus ntseeg txog tej vaj tswv no yog. Thiab koj tseem tias koj mus yuav ib co maiv kas khem los rau koj lub tsev mas tsis muaj dab los kov koj niag qau, koj maiv kas khem tshem los mas nim no dab nim los xuas xuas koj niag qau ua npau suav rau koj txhua hmo. Cov Hmoob ruam ces zoo li koj tus ko ntag los mas yog. Ruam tiag tiag. Niaj hnub qw niaj hnub qw ntshe yim Meskas nyob koj tog tsev twb rho phom twb koj pob ntseg thiaj tuaj khob koj qhov rooj kom koj txhob qw qw xwb los koj tseem tias dab, ntsej muag qias neeg. Ho koj npau suav pom dab na, ua neeg nyob no ces yus xav cas ces yus tsis npau suav li ntawd xwb mas nws ntsej muag ruam qias neeg. Yus nyiam ncaws npas ces yus npau suav ib tag hmo, ncaws npas ib tag hmo, ncaws npas tas li. Yus nyiam yuav lej ces npau suav yuav lej ib nrab nrog tiam sis yuav lej yeej yuav tsis raug, yuav lej pluag tas li. Cov Hmoob Nplog ruam, ib cov Hmoob Nplog ruam nyob tim no thiab ntag los mas ntsej muag qias neeg. Yuav neeg tais caus, yuav neeg ntshai dab, yuav neeg ruam ces yuav npau suav pom dab los kov yus niag qau xwb mas ntsej muag ruam. Es ua cas yuav mus hais lus ruam tag npaum koj yuav maiv kas khem los puv nkaus tsev na. Meskas twb yog ib neeg ntseeg Vajtswv loj tshaj plaws ntiaj teb no Meskas twb tsis tau yuav nim no cov maiv kas khem los dai rau lawv vaj lawv tsev puv nkaus tsev li koj, tiam sis koj ntsej muag qias neeg koj mas yuav maiv kas khem los puv nkaus tsev koj, ua cas ruam qias neeg luaj li koj yog ib tug Hmoob ruam qias neeg uas koj tsis pom qab piav no yog na. Li no xwb, thov koj noj qab nyob zoo thiab ntsej muag qias neeg pauv koj tus xeeb ceem na.